President, His Excellency Mr. Frederick Bwalya Fube, who has visited us to come and boost us in the campaign that has gone round. Your Excellency, you are welcome to Luapula. As your home, Luapula is your home. Welcome back home. Luapula is well organized and people in Luapula are very ready for a change, as evidenced even when you go around the road, when you go through the streets and the roads, people are always saying it's change because they have felt that the economy really has reached their hearts, where they are able to buy a bottle of food at 50 kwacha. So people of Luapula have generally changed and they need change. When the president was here, His Excellency Hakainde Hichilema, in the night, which we saw with our naked eyes, people, women were coming with absolutes just to come and they could not even have time to dress because it was around 22, 23 hours. People were very active and very anxious to see change in Luapula. Therefore, sir, we'd like to say that you're welcome. This is your home. Of course, we have some challenges which we may speak as an in-house thing and discuss. But for now, and for the interest of time, and our colleagues, the media, they want we have maybe two, three questions from you. We'll say that we can now, address them, sir. Zambia! Iwe. Zambia! Iwe. I cannot take the provincial chairman, the other leaders in the province and the district, the ones abaishile mukutupokerera twatotera sana pakuti imwe mwaisa kuno nokutupela muchinshi omwatupela ndefo okulanda kufya amashiwi ayanono kuno tuli kunchende ku Luapula. We border a very big country called DRC. We know that kuli fimo efyo aba bali mu government bamukukulo bateyenye ifyakweba bati bangalile kuma borders. Ndefwaya ukwimya imwe nga bena Luapula abaikala kuno kuma borders, muwe vigilant, make sure nga twayavota pa 12 August. The next line of business is to protect the vote. Bonse amasoja namulomba mushibuke kumacha, vanamayo mukakefutenge kumacha, muye mukweba ati abena Kongo abaleisa mukuvota bamoni balupwa besu, bamoni babululu besu. Lelo nga tabakwete ifitupa ifyakwisa vota muno bevota number 1, nga nabakwata ifitupa ifipusene bevota mulandu. Umuntu wonse uwangala kuli democratic process ya chalo commits a crime mulandu, because ulefu okubika obuteko obwo abantu tabalefwaya bubi obuteko bwa chalo. Imwe mwe balefuma ku Congo na imwe mwalatushana ama problems kuno. Aya ama problems natuyeshe Malawi border, Mozambican border na kuno ku Congolese border. Muwe vigilant. Utuma islands tonse twabafabi babemba, muwe vigilant. We know the plans oyo bakwete ba PF balina omwenso. One man one vote, that is democracy, not one man 10 votes. Ninshimuleiba bupupu, and we will not allow that. Ifwe tuishile kuno mukumitungilila ba chairman na yonse ama leaders, please. And I'm sure some of you abakwete ama voice note yamo ayale around. There are some district secretaries nga ku Kanchibiya na ku Milenge natumfwa na kuma border areas natumfwa. You're trying to train people on rigging. You're trying to train officials to ignore that reg na voters card must have the same details. Takwaba ishina lya mwanakashi pali voters card, pa reg mwaume mwamusuminisha ukuvota. Bupupu. That must stop. NRC number must be the same pa voters card. So inefo naisila kuno kwisa michinkula fimbi twalalanda mu bumfisolo o mwaikata muli ichi mu mulandu uyu straight kuli bakapokola nawo kapokola omule mutwalako must be a trusted policeman because bamwe abapolisi nabo macaders natubeshe. We must be vigilant and we must make sure this message goes across the country. Nangu feni kuma town, this message must be carried across. We are going to usher in a new government on the 12th of August. Aba batsakala nyongo nabeba napafula inshita yakuya naifika nati kuya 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 tapali nangu umo ulefwaya ba PF monse umo tupitile twaiminesha nshiku isho natupita kumupika natumvuvu abantu balelanda nako napele ine message natupita kukasama I gave the same message natufika muno mulwapula same message bechita take advantage of the ignorance of our people. Nachimbi nichi bali abalemubepa ati mulya mu voters booth kali akabokosha uko twingilamo mukabe ifitushitushi nangu bakamera bakala bakopa bufi bwafita fifititi ukaba weka ubuchushi obo mwapitamo bana mayo mwemisepela the cost of living na fyonse filemichusha imwe mwemisepela mwe bashikwete nchito. You are educated but you're not posted, ba teacher, ba nurse nangu shofo ndelandapo. This is your time, liberate yourselves, ilubuleni, inshita yafika. Nobody must take advantage of you. Ba PF, they have no message. The message they wanted to bring kuno kumuchinga kuno na ku Northern Province na konse ya tribalism, this message has failed. Aba baleleta imessage ya tribalism nabakwata mafia. Kambwili nakwata imilandu, we all know that in some of the cases bali mukaka. He's a criminal, he's a convict, he's supposed to be in prison. Kabili ale kampena no kampena yo ale kampena banani? A convict, yes. Amiche convince, amiche confuse. You are the free citizens. Bambi ma business na yalipwa mwalimu nofo baondele babwelela mumankuli amalushi but abene abaletuka entika chakalungu lelo iyo entika ali bafye bwino iyo entika pantu fyakupuba tamwakwata mano. Shame. Shame. Yo ifo pantu because tuli babemba ine ndi mubemba nkonko ukuchila some of you mwilaleta omutundu pano. We are here to liberate our people. Bonse abalelanda pa mitundu mubasule ngefisoso chakuposa kule. Hakainde Hichilema is not a tribalist, because if he was ngatatsumine ifwe vahonorable Kaziya avandishire navo na bonse team vaCharles Milupi, vaEnest Mwansa, vaKaluvasi Muyemba, President Chikuse Shimunza, Akafumba, all these nisha basuminira. It's because amano nayalingana balya bambi abafililwe okubomba naye Hakainde Hichilema ali bachila amano nechipingo chalilanda unless two walk together and think alike baumfwana tetwendele chapamo. Sosa. So bese balemibepa chiyona chifuna okubomba nankwe ee mwalifuna okubomba nankwe amano yalichepa alinako pa university same date. twaingila, same day we graduated. Finshi nalamutina Hakainde? Tapali. The truth, icipingo cali, "You shall know the truth and the truth shall set you free." Balya ni bachamwenso lilya bacita realize ukweba tapali message bakwete kutamba fye umutundu umutundu. Ni banga abantu muli chino chalo abaupana across tribes? Bushe nga wamufwa gero tulasanga ati yo uyu gero tatumona fye pamenso, twamona na bokosi twambofwa che. Nga mwakumana ku university ni minimum class ulepusha ubushiku kula bati uli mutonga yo. Let's be serious. We are Zambians now. We have lived in this country long enough and we know and understand Kaunda kwatufunya twikonke ifya bupuba abana between a Bemba man and a Tonga man mutundushi, Kaluvale no Mutonga mutundushi, Umulozi no wa ku Eastern Province mutundushi. We are all Zambians. Anybody singing the tribal tag chikopo ilya twaumfwile umunyalelanda balyanjikwite abakulungana kwa mafumo ati nga nabonera mukulya amalushi ndi chipuba nalipena. Ee, twasumina you are a lunatic. You said it yourself, huh? Wayolelanda yo Edgar Chagwa Lungu is corrupt, ulepilingwenera omukoshi lero uyo mukweba chotaba corrupt, the same person. Who are you trying to convince? Great East Road Campus tuite ati Chainamo vamwe mutambi okuvamonamo utungulushi tamuli yo. So ine va media na imwe mwebeshe mukutumona, ndemutotela pakupokelela. Lelo we are on a mission and we've got a lot of things and a lot of places to touch. Nshita naipwa, mwalatwelelako mukwaye message nalamupela pali kano kweshita. Lekeni ntepeleshe ba chairman naba nabo nomba ilyashilipwe. Natotela mukwaye. Zambia! Forward! Zambia! Forward! Sir, Your Excellency, before, thank you so much for a great address. 2 days ago, we had. Introduce yourself, sir. Okay, my name is Jubil Malamba. I'm from Crown TV. Oh, I see. Yeah, definitely. In charge of Luapula Northern as well as Copper Belt. 2 days ago, we received the president, Mr. Chibusi, who came here to complain about the police brutality in Chilenge, where all the people, they were beaten and arrested. Later on, they visited the EU, they briefed the EU there. How do you describe the incident which happened in Nchelenge, as well as what is the message you have for the EU, even as they are monitoring the elections in our country? Your judgment will be 2 days. It is true. I was monitoring that information about our Vice President, Mutale Nalumango, and one of the presidents of the alliance, one of the partners, President Chikusi, and some of our members who were brutally beaten by the police, and some PF cadres. I was monitoring from Lusaka, and I ensured that we speak to some people who were supposed to help. But since I was not on the ground, I may not know what exactly happened. But this I'll say. Nga mwamona mu ma elections, umuntu uli mu power, atampa okubomfya brutal force to intimidate, atampa okubomfya ba police, some of whom are cadres, to try and even touch a presidential candidate or running mate candidate, nokuma abali mu entourage yako, ninshi mwaishiba ati power has slipped through the hands. Ba PF n'abakwata omwenso. That is a fact. To the monitors, ba EU and other SADC members who may come to witness these elections, we have this to say. Watch the acts of the PF. The PF has known deep down themselves that they have lost these elections. They know that. Some of us, that's why we have left. There's just a gaping hole in the PF. Tamuli amano mulya. There are no brains in there. They're failing to think. So they've turned to thuggery. These elections, if this trend continues, may not be credible and may not be fair elections. But we are praying to the Almighty God and the Zambian people at large that peace prevails. We do not want to give a reason for these elections to be postponed or interfered with. But we are grateful for the monitors that have come, and we're grateful for all that want to help Zambia on the path to democracy. So that we promise, as the UPND Alliance, we are determined to ensure a peaceful election. I was talking to the president this morning before he flew to Southern Province, and he assured me, take a message of hope and peace to Luapula, Northern, and Muchinga provinces. And that is our promise. That is our social contract to the Zambian people. We want peace. Enquiry. Are you going to open Prime TV, which has been closed, if you form government? We shall not stifle any news media. It is a democratic right to have information. Prime TV will be open no sooner do we form government. Your Excellency, asante. Totela mkwalo. Major, excuse us, and I know Mama want your team. Just wait for us outside for a few minutes. I'll see you. Okay, thank you.